Minutsit 10 unikkallareerluta partiit sassartitatik taarsereermatigit Inatsisartunut qinersisartunik ataatsimiititsinerput nangeqqipparput, isiginnaarluarisi. Ingerlaannartumilli apeqqummut tullianut ingerlaqqissaagut. Tassa Niels P. Christensen Upernaviup nunaqarfiisa ilaanniit Aappilattumit qineqqusaartunut ima apeqqutissaqarpoq. Apeqqut qaqugu Inatsisartut ataatsimiittarfianninngaanniit oqalugineqarluni aallartinniarpa umiartornami inatsisit sømandslov nunatsinni soqannginnami umiartortut illersorneqarnissaat eqqarsaatigalugu qaqinneqarnissaa oqalugineqarluni eqqarsaatigivara. Tassami aalisartorpassuit oqarpoq umiartortoqarluni sinerissami illersorfissaqanngillat inatsisini soqannginnatta Kalaallit Nunatsinni sømandslov. Yes. Ima nassuiarpaa umiartortut nunatsinni kalaallit erfalasuannik nalunaarsuuteqartuni angallammi inuttaasartut atorfeqarnerminut tunngatillugu umiartortut inatsisaannik illersugaanngillat. Kikkut tamanna nunatsinni umiartortunut inatsiseqalernissaa suliniutiginiarpaat? Siullermik Naleraq aallarteriarutsigu, Aantut takanna. Aap, qujanaq apeqqummut, Nielsi. Apeqqut soqutiginartorujussuaq. Kisianni aamma imarsiorneq pillugu inatsit, qallunaat inatsisaat 2018-imi Kalaallit Nunatsinnut atuuttussanngortinneqarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq ajoraluartumik tassani atortitsiniarnermi umiartortut namminneq illersugaaneranut tunngasut ilanngunneqanngitsoorsimapput. Tassa taanna uggornartua. Taamaattumik Naleqqami Inatsisartunut iserutta taakkutitaata ikkunniarnissaa ilanngullugu suliniutigissavarput. Qujanaq. Qujanaq. Tulliulluni apeqqummut akissuteqassaaq Karl Tobiassen, Siumut, takanna. Aperisummut qujanaq. Tassa apeqqut pingaarutilerujussuaq umiartortunut illersuinermi kinguneqartoq, aperisoq qaqippaa. Ilumoorpoq Danmarkip sømandslovia malillugu nunatsinni imarsiornermik angallatinni anginerusuni ingerlatsisut illersugaapput. Kisianni aamma ilumoorpoq erseqqarluttumik nunatsinni umiartortut illersugaanerat takujuminaallugu. Taamaammat pingaaruteqarpoq immaqa partiitut tamatta ataatsimoorullugu taassuma Inatsisartuni eqqartornissaa pisariaqarpoq umiartortut inatsisitigut Kalaallit Nunaanni naleqquttumik illersugaanermik toqqammaveqarnissaat, taamaammat immaqa ataatsimoorussinnaarput qinersiviup kingorna. Yes. Tullinnguulluni Demokraatiniit Anna Wangenheim, umiartortut inatsiseqalissappat? Siullermik isumaqarpunga apeqqut taanna siullermiilinngitsoq. Tassami umiartortut ukiorpassuarni taanna suaarutigereernikuusimavaat. Taamaammat Inatsisartuni iserutta soorunami oqaloqataaffigissavarput, aamma anguniarsarissavarput. Inuiaqatigiinni anginertoorujussuarmik sunniuteqartuni atorfinni taakkunani nunaqavissut aamma illersorneqarnissaat ukkatarisariaqaratsigu. Namminiilivikkiartuaarnissamut oqalunneq aamma timitalikkamik taamatut anguniagassiinermut uani imaqartussaammat ilimagissavarsi tassa oqaloqataagimaaratta taassumunnga. Aap. Nunatta Qitornaaniit Svend Møller, umiartortut immikkut inatsiseqalissappat? Inatsisit nunatsinnut tulluarsartariaqarpagut. Tassa imaappoq namminiileriartornitsinni inatsisit angerlaassugassagut pisariaqartippagut nunatsinnut tulluarsassallugit. Nammineeriartuaarnitsinni inatsisit angerlaassornerani tamanna ilusilerluarneqarnissaanut anguniagarivarput. Taamaattumik suliassatut isigaarput taanna aamma ersarittumik iliuuseqarfiginissaanut. Yes, qujanaq. Tulliullugu Edvard Geisler Atassuminngaanniit, umiartortoq una apeqquteqarpoq inatsisitaarusulluni. Illit suliniutigissavisiuk ilissi? Atassumminngaanniit pingaartilluinnarparput assigiinngitsutigut inatsisiliornermi aamma nunatsinni naleqqussaaneq atorneqartassasoq. Taamaattumik taassuma saqqummiussagut suleqataaffigikuttuussavarput. Tamatumunnga ilanngullugu aamma tassani ilaalluinnartariaqarpoq takornariartaatit assigiinngitsutigut maanga tikittartut. Inatsisini piumaffigineqartariaqarput iluliarsuit eqqaanni allaat aporlugit angalaartartut tamakkua inatsimmi ilaalluinnartariaqarput. Ilisimasaqannginnami tunngaveqarluni tamakkua angalaartartut assigiinngitsorpassuartigut ilaasuminnik ulorianartorsiortitsisarput. Aappaatigut aamma tingerlaataannallit assigiinngitsutigut tamakkua aamma aaqqiivigineqartariaqarput nakkutigineqanngillat. Imarsiornermi inatsimmi tamanna pingaaruteqartutut aaqqittariaqarparput. Aap, uani pineqarpoq umiartortut inatsisaat. Tassa umiartortut suliarineqarnissaat inatsisaat taanna suliarissavisiuk? Umiartortut inatsisaanni ilaalluinnartariaqarpoq pinngitsoorani maanga nunatsinnut aqqusaartoq aamma umiartortumik ilisimasalimik maani nakkutilliisumik peqartarnissaa. Navianartorujussuuvoq manna inuuffigisarput aamma assigiinngitsutigut inuunerit naleqarnerani kinguneqartarpoq. Qujanaq. Tulliullugu Demokraatineersoq Cecilia Maria, suleqatigiissitsineersoq, utoqqatserujussuarpunga. Suleqatigiissitsineersoq, Sitsisuneersoq Cecilia Maria Jacobsen. Qujanaq. Umiartortut inatsisaat maani nunatsinni nammineerisamik pigilissagutsigu ilissi suleqataaffigissavisiuk? Soorunami suleqataaffigisinnaasariaqarparput kisianni inatsisitigut Søfartsstyrelse suli Folketingimiikkami Danmarki tigummigamiuk. Aatsaat taanna angerlaateqqaarlugu aatsaat suliaq taanna aallartisarneqarsinnaavoq, taanna eqqaamaneqalaassaaq. Qujanaq. Illillu qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Bent B. Christiansen. Umiartortut inatsisaat nunatsinnut angerlaannissaat ilissi suliniutigissavisiuk? Ilaana, suliaq ingerlannikuuarput Inuit Ataqatigiinniit Inatsisartuni. Maanna Folketingimi suliarineqarpoq. Folketingimilu qularnanngitsumik taperserneqarsinnaajumaarnera naammassineqariarpat Inatsisartunut uteqqikkutta aamma suliaq taanna naammasseqqissavarput. Qularnanngilaq imarsiortuni inatsisitta tulluussarneqarnissaat nunatsinnut avatangiisaanullu pingaartuummat aamma toqqissisimaneq avatangiisillu aamma allaanerusut ilaatigut atortakkagut toqqammavigalugit imarsiortugut atugassaqartariaqarput aamma toqqissimaffigisinnaasaminnik. Suliaq ingerlaterigarput, ingeqqissavarput. Tassa imaappoq aperisoq neriuuteqarsinnaalerpoq umiartortut inatsisaannik peqalissasut nunatsinni. Tassa Inatsisartuni suliaq taanna suliareersimavoq Folketingimut nassiussimalluni, suliassallu akisussaaffia inissisimavoq Folketingimi suli susassaqarfiit nunatsinnut angerlaanneqarsimanngitsut ilaanni, taamaattumik Folketingimi suliarineqareerluni Inatsisartunut saqqummiunneqaqqittussaavoq, uanilu qularnanngitsumik tamattaalluta tapersersornissaanut piareersimanerput tusaavarput suleqatigiissutigineqarumaarporlu. Qujanaq. Tassaavoq Magdalena Magnussen, taanna puisit amii pillugit aperiniarpoq. Qinersisartuusugut uagut, ilissilu qineqqusaartut, kiammi taava ammit qaffatseqqinniarpaa, isorliunerusut eqqarsaatigigutsigit aperisut siulleq eqqarsaatigigutsigit aningaasarsiorfeqanngitsut ammit eqqaannakkat. Ammerivissuaq nunatta ammerivissuaq sumut atorniartoq. Piniartut aalisartumut nuliaasoq isorliunerusuniipput tamarmik. Aningaasarsiorfeqanngilaq, Qaanaaq qiviaraanni ulluni 179-ioqqooqaaq kukkunngikkuma kaperlattarpoq ulloq unnuarlu. Suliffeqanngillat, qanoq uku ussassaarutiginniarisi. Piniartut ajunaarnersuarmi eqqugaanikuupput, Amerikkarmiuminngaanniit tusaamasamik. Taakku uku qanoq ussassaarfiginiarpisigit, uanga isumaqarpunga Issittormiut tamarmik, nunarput Issittoq, nunarsuarmioqatit tamarmik isaa tamarmik Issittummut sammipput. Suunuku atorlugit paasisassarsiorniartut, sunaana ussassaarutiginniarpisiuk imaluunniit ussassaarutissaq aajuna? Apeqqutissaq tikilaaruk. Apeqqutissara kiammita sulissutigissavai qaffatseqqillugit. Aningaasarsiorfeqanngitsut isorliunerusortagut. Puisi amii uani pivagut. Yes. Yes. Puisi amii uani pineqarput. Puisi amiinik Oqarnissamut periarfissiinissaq suleqatigiissitsisuniit Cecilie Maria Jakobsen, ilissi qanoq akissutissaqarfigaasiuk? Tassani nittarsaassinermut una atorsinnaavarput kunngikkormiut naalagaaffeqatigiimmi. Ima, kunngikkormiut projektoritut atorsinnaavagut nittarsassinissamut. Una nunarsuarmioqatit paasisariaqarpaat kalaallit vegetariunngillat. Ataavaartumillu kulturerivarput suna tamarmik ataavaartumik atorsinnaanissaat. Taanna aamma isumaqatiginngaarpara, naa, apeqquteqartoq. Imaattoq inuuniutissaqartannginneq. Kalaallit Nunatsinni inuiaqatigiit maannakkut inuusut assigiinngitsorujussuarmik inuunerminni atugaqarput. Taanna allanngortittariaqarami. Taava imaappa isorliunerusuni puisit amiinik tunisisinnaaneq taamaalillusi siuarsarniarpisiuk? Aappi. Tullinnguulluni, Svend Møller, Nunatta Qitornaaniit. Puisit amiinik tunisassiornissaq qanoq piorsarniarpisiuk? Tassa siullermik nunami piffiit tamarmik tunitsivilersorneqartariaqarput. Ilisimavarpummi Greenlandi amminik amigaateqartoq, soorunami puiseqarfinni tunitsiveqanngitsoq ilaa. Taava saniatigut imatut reklamersinnaavarput, minkinik toqoraasoqarujussuarput Danmarkimi. Ameq ilaa taanna minkip amia piumaneqarnikuusoq massakkut illikarpoq. Taava imatut neqeroorsinnaavugut kalaallip puisit amiuterput minkit niverutaanera tupajaaq Danmarkimi ussassaarutigisinnaagatsigu puisillu Greenlandip amigaatigisai. Taakku tunniussinnaagutsigit immaqa neqeroorsinnaavoq pitsaasumik tamatsinnut. Yes, qujanaq. Demokraatiniit Anna Wangenheim, puisit amiinik tunisisinnaaneq periarfissinneqassapput qanoq iliussavisi? Siullermik apeqqummi qujanaq, aamma isumaqarpunga puisip amia imminermini kusanartorsuummat, uggornarpoq nunarsuarmioqatigiinni suli taama kusanartigisinnaanerit takuneqanngimmat. Isumaqarpunga mittarfiliortiternerit massakkut ingerlatillugit tunisassiorneq taamatullu nutaaliorsinnaaneq piareersarfigilissagipput. Ukua namminersortuaqqatut aamma suliffissanik pilersitsisinnaanissamut periarfissat aamma ammarutsigit ussassaarutigineqarnerusinnaassapput takornarialerisunut, taamaalillutik aamma nunaminnut angerlarunik ussassaarutigeqarsinnaassapput puisip amianik. Taamaammat nutaaliorsinnaassuseqarneq aamma sapiissuseqarfigisinnaasariaqarparput, nunarsuarmioqataanitsinni Kalaallit Nunaat aatsaat taama ussatigineqaleruttorpoq. Taamaammat periarfissat uagut kinaassutsitsinnut aamma attuumassuteqartut periarfissaasinnaasut taakkua sinaakkusersornissaat periarfissaavoq massakkut. Yes. Qujanaq. Piniartut puisit amiinik tunisisinnaanissaannut periarfissinniarlugu Naleqqamiit Anton Frederiksen, qanoq iliuuseqassavisi? Eqqaamalaassuarput pingaartumik avannaani inuussutissarsiorneq qiviarutsigu qalerallit akii qaffasipput. Aamma puisit amii appasittorujussuupput akimikkut. Taamaattumik eqqarsaatigisariaqarparput aamma nunatta karsiata tapiisinnaanera ammit akii qaffanneqarpata soorunami piniartut tunisinissaminnut aamma kajuminnerulissapput. Aammalu tunisassiarineqartut Kujataani ammerivimmi toqqaannartumik nunatta sinneranut aamma iluaqutissanngorlugit niuerneq toqqaannartumik ingerlanneqarsinnaalerpat nunatsinni amminik taamaattunik atuineq qaffasinnerulissooq. Taamaalilluni niuerneq pitsaanerusumik imminullu akilersinnaasumik aamma ingerlassinnaalernissaa periarfissinneqassalluni. Qujanaq. Tassa aamma sumiiffiit ilaanni tapiissutinik ingerlatsisoqarpoq. Taakkua qanoq iliuuseqarfigissavisigit? Tassami puisit amia ullumikkut taama akikitsigitillugu kajungerineqanngilaq annerusumik tunisassiarissallugu. Taamaattumik qaffattariaqarpoq akia. Tassa aningaasaliinerussavisi? Aningaasaliinerunissaq aqqutis. Greenlandip amigaatigivaa ammit ilaa. Ammillu amerlanerusut pissarsiarineqassappata taava piniartut akissarsiaat aamma qaffattariaqartut puisit amiinik tunisinerminni. Taamaalilluni ammit amerlanerusut tunisassiarineqarsinnaalissammata. Aap. Aningaasaliiffiit uanga Qujanaq. Aappi, paasilaarusukkiga. Puisit amiinik tunisiniarneq sumiiffiit ilaanni ajornartarpoq. Taakkua aningaasaliiffiginissaat aqqutissiuutissavisigut taava? Tassa periarfissanik ilaasariaqarpoq, suu. Yes, qujanaq. Karl Tobiassen Siumuminngaanniit, puisit amiinik tunisassiorfiliornissaq periarfissinneqarnissaq apeqqutigineqarpoq. Siumumi qanoq iliuuseqarfigissavisiuk? Tassa apeqqut pingaarutilerujussuaq qaqiterneq qujanaq. Assigiinngitsut pingasut pingaarutillit aaqqeqqaartariaqarpugut siullermik piffinni amminni tigooqqaaveqanngitsuni tigooqqaaveqalernissaq pimooruttariaqarparput. Amminimi tigooqqaaneq avammullu ingerlatsineq tamarmi nunatta karsianiit tapiissutinik ingerlammat. Taamaammat isorliunerusuni ukiut kaajallallugu amiinnarnik isumalluuteqarfiusuni pisortat kommuniugutta namminersorlutik oqartussaagutta pisussaaffigisariaqarparput piniarnerinnarmik amiinnarnillu isumalluutilinni amminik tigooqqaavimmik pisortat isumagisaannik pilersitsinissarput. Taamaaliunngikkutta ammerivimmi ammit amigaatigineqartut pissarsiarinaviannginnatsigit. Tassa tunitsiveqanngillat aammalu tigooqqaasunut amminik atukkat akuersaarneqarsinnaanngillat. Taakku aaqqeqqaanngikkutsigit tigooqqaasut piumassutsiminnik namminneq akilersorlugu ammerivimmi amminik ingerlatseqqiineq. Aap, Kaali. Isumagisarpaat aamma EU sammisariaqarparput. Yes. Kaali, EU-mi apeqqutigerusuppara, piviusorsiorpat puisit amiinik tunitsivilersornissaq aningaasaateqarnerput nunatsinni taama annertunerpaanngilaq? Piviusorsiorpoq. Glostrupimi amerniarfik ammatissinnaagutsigu tapiissutinik sooq sinerissami amminnik tigooqqaavinnik pilersitsisinnaassanngilagut. Qujan. Ja, EU ukkatarisariaqarparput, EU-mi nunarparsivik amminik eqqussiffigeqqusaanngillat. Takornariarpassuit isumalluutigaagut, taakkua maanga tikikkunik puisininngaanneersunik annikitsuaqqanilluunniit kusanartuliortartut suliaannik pisillutik anissisinnaanngillat. Yes. Taamaammat EU-mi aamma nunat amerlanerpaat puisit amiineersunik nioqquteqarfigineqarsinnaanerat naalakkersuisutigoortumik EU-kommissionimut oqaloqatiginninnerit ingerlattariaqarpagut. Qujanaq, tassa naammassisariaqalerpugut. Inuit Ataqatigiit, Bent B. Christiansen, ilissi puisit amiinik tunisassiorfinnik pilersitsinissassinnut suliniutigissavisigit? Aap, siullermik apeqqummatta qujanaq. Tassa unnumma puisit amiinik viissinguara atisimassagaluarpara apeqqummi tulluartoq. Tassa ukiut kingulliit qasserpassuit kommunimi politikkerit sulinermi naapittuartakkatta ilagivaat amminik tigooqqaavinnik aallartitsisaraluartut ajutoorlutik unittoortartut. Pissutigalugu ilaatigut ingerlatsinermi aningaasartuutit ilaatigut namminneq nammattussaasarlugit oqimaatsorsiorneq takkuttarmat. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinni tassuuna aaqqissuusseqqinneq pisariaqartipparput. Aningaasaleeriaatsit allat atuittut ammernik tigooraanermi atortinneqartariaqarput. Ingerlatsineq akilersinnaanerusariaqarpoq. Siuarsaanermi tapiissutaasinnaasumik aningaasaliinissamut ammavugut partiit aamma uani suleqatigisaralugu uani suliassami. Taamatullu aamma aatsaannguaq soorlu oqartunga ila atorlugit, takutillugit, nittarsaallugit, takornarianut atortillugit, aammalu social mediami massakkut niuffaffissiuut nutaat takkutilersut sammivigalugit aamma atukkagut takutissorlugit siammarsarnissaannut aqqutissiuussuugut EU-innaanngitsoq USA-mi aamma sumi nunarsuarmi allami periarfissaq atorlutigit. Qujanaq. Aap, qujanaq. Eva Geisler Atassumminngaanniit, puisit amiinik tunisassiorfinnik pilersitsissavisi? Aap, tunisassiorfinnik pilersitsissaagut. Ameq tunineqaraangami ilaatigut 300-nnik akilerneqartarpoq. Taavalu piareerlugu tunineqaqqikkaangami ilaanni 10.000 angullugu naleqartarpoq. Piniartuuneq imminut akilersinnaavoq pitsaasunik atugassaqartitsigaanni. Aamma namminersortut aallartittaraluarput ipisinneqartarput aporfippassuarnik tuniorarneqartaramik. Uagut Atassumminngaanniit inoqatigiutillugu suliniartuugatta aammalu suliffeqarfinni namminersortuni illersuisuugatta timitaliissaagut, taamatut aaqqiisimaneq piniartunut allanut tulluutinngilaq. Taamaattumik oqartoqassanngilaq uani akilersinnaanngimmat taanna ingerlatissanngilarput. Uagut pingaartipparput maani nunatsinni pilersissinnaasugut illersussallugit. Ameq sorpassuarnut atorneqartarpoq. Kamillaarutinut, tassinut, kavaajunut sorpassuarnullu. Meeqqanut allaat tamakku sanaartorneqartarput, kisianni piniartut akiluttorfigisaanerat Atassumminngaanniit killilerusupparput oqarlutalu 10.000-inik nalilerlugu ineersuup tunisinnaagutsigu 300-innarnik akeqassanngilaq. Piniartut aamma napatinniarutsigit pitsaanerusumik aaqqissuussiffigissavagut. Qanoq aaqqissuussiffigissavisigut? Ugguuna aaqqissuussiffigerusuppavut assigiinngitsutigut periuffit aporfigisartagaat. Nalinginnaasuuvoq. Qasserpassuimmi taava tigooqqaaviinni aallartitsisaraluarpat aporfilersuisarput ilaatigut pisortat ingerlatsivii. Pissutsit taamaattut piniartumut peqqinnartuunngillat. Piniartoruna uagut inooriaasitsinni qangarsuarli ingerlatsisimasoq tassa ataqqisassarput. Qujanaq. Apeqquteqartussap tullia tassaavoq Hans Petersen, taassuma taanna naartuersittarneq pillugu apeqquteqarniarpoq. Siullermik qujavunga akuerisinnaammagama apeqquteqartunut. Neriuppunga nassuiaataqaralaassallunga. Sukkasuumik. Napparsimmavimmi suliaritinnikkuuvunga Hamletimi 98-imi seeqqunnik. Illuatungaani suliaritinnikuuvunga Nuummi 17-imi. Unalu suliaritinnera manna apeqquserneqartarpunga, suliaritinniarit akeqannguanngilarlu. Taamaattoqanngilluinnarpoq. Qujanartumik sulisut uani suliarinnut uatsinnut isertalernikuupput maanikkut Kalaallit Nunaanniikkaangamik. Akia paasiorukkussiuk oqaatigissavara suliaritinnera nerisaqarnera ineqarnera maanga illoqarfimmi 133.000-eqarpoq, aalajangu akeqanngitsoq. Apeqqutissara aajuna tikippara. Sooruna uagut kalaallit ikiliarlutalu ikiliartunngitsugut. Inuit inunngortartut ikiliartorput. Naartuersittartut uummartuut ikiliartorput. Sooruna kittormik ingerlasoq. Kikkummita taava sulissutigissavaat, taanna illuatungaanut saatsillugu. Uummartartut ikanninngorlugit. Ajornaq ikiliartuinnarsinnaanngilaq, kikkummita taava sulissutigerujuppat. Qanoq naleqarpa napparsimavimmiinneq suliaritinneq nakorsami? Qujanaq. Yes. Oqartoqartarpoq amerliartornissagatta kinguaassisartariaqarpugut. Taanna qanoq iliuuseqarfigineqassava, Demokraatit Anna Wangenheim tamassa. Takanna. Siullermik apeqquteqartumik qujarusuppunga, pingaaruteqartorujussuarmik inuiaqatigiinni killiffitsinnik apeqquteqarami. Tassami ullumikkut peqqinnissaqarfimmi aningaasartuutigut qiviassagutsigit sumuukkua sunullu atorneqartartut. Taamatullu inuiaqatigiinni uagut nammineerluta akisussaassuseqarnerput qanoq isilluta. Killiffissiorlugu taamatut apeqquteqarputit, qujanarujussuaq. Ullumikkut naartuersittartut ernisartut amerlassuseqarput, tassa 900 missaanni. Taassuma nalligivaa 9 million missaat ukiumut nunatsinni aningaasartuutigisartakkagut. Taanna imminermini allanngortissagutsigit naartuersittarnermi inatsit 1975-imiittoq angerlaatariaqarparput, qallunaat oqartussaaffianiikkami taanna suli. Angerlaatissavarput aaqqissorlugulu nunatsinni tulluartunngortissanngorlugu. Pissutigerpiarlugu ilumoortumik oqaravit, ikiliartunngilagut amerliartornatalu. Kisianni utoqqartagut amerliartorput, nammatassagut siunissami amerliartorput, taakkunanngalu sulisussagut amerlanerujussuit pisariaqartikkatsigit. Taamaammat naartuersittarnermi inatsit aaqqissortariaqarparput, inuiaqatigiittullu killiffipput isumaqarpunga piffissanngortoq eqqartortariaqaripput, qanoruna nunarput siulersorlugu eqqortumik socialpolitikkerput iluatsilluartumik inerisartariaqaripput. Amerliartussaguttami qanoq iliussaagut? Isumaqarpunga uagut Demokraatiminngaanniit assersuutigalugu familiecoachinik taallugit ilaqutariinnik siunnersorteqartarneq eqqarsaatigalugu ukkatarinnittariaqartugut. Tassuunakkut ilaqutariit nukittuut pilersissagutsigit taamaalilluta meerartagut aamma toqqissisimasumik peroriartortinneqarsinnaanerat aqqutissiuussinnaagatsigit. Taamaalilluta inunngortussanik nukittuunik nunatsinnullu nappatigisassatsinnik pilersitsisinnaassagatta. Qujanaq. Tullerngorlugu apererusuppara Naleqqaminngaanniit Anton Frederiksen. Amerliartussagutta qanoq iliussaagut? Tamatta nalugunanngilarput qanoq iliussalluta. Naartuersittarneq allanngussappat qanoq iliussaagut? Ikilissappat naartuersittarnerit qanoq iliussaagut? Aap, siullermik isumaqarpunga Hans Rønne apeqqummut. Isumaqarpunga naartuersut tamarmik tamaqqeqqissaamik siunnersorneqartariaqartut. Periarfissaq taanna ammaattariaqarpoq ersarissunngorlugu ilitsersuineq aammalu siunnersuineq. Taamaalilluta naartuersittussaagaluit immaqa amerlasuut pinngitsoortinniarlugit. Tassuuna aamma kommunini sulisariaqarpugut annertuumik. Tassami ilaqutariit nukittuut aammalu ilaqutariit pitsaasumik atugassaqartut tamatta anguniarlugit suliniarpugut. Taamaammat pingaaruteqarpoq pisariaqartorujussuullunilu siunnersuilluarneq aammalu qaammarsaaneq. Tassungalu qaammarsaanermut aningaasat atortakkagut amerlagaluartut kisianni aamma suli Naleqqamiit aningaasaliisoqaqqissinnaaneranik oqaloqataasinnaavugut taamaalilluta sapinngisamik naartuersittartut ikinnerpaaffissaaniitinniarlugu suliniarneq qaffassarumallugu. Qujanaq. Yes, qujanaq. Tulliullugu Karl Tobiassen, amerliartoratalu ikiliartornata taamatut oqariartuuteqartoqarpoq. Amerliartussagutta nunatsinni suut suliniutaassappat? Aamma siullermik oqaatigerusuppara ilumoorpoq peqqinnissaqarfimmi aningaasat atorluarsinnaasaraluagut, naartuersinnermut aningaasat atortakkagut amerlavallaaqaat. Taamaammat sinerissap ilaani iluatsittoq peqqinnissaqarfimmi sulisut inuusuttunik naartuersinnissamut pinaveersaartitsinermut suliaqartut, iluatsittut, iluatsitaat sinerissamut siammarlugu, qaammarsaanermut aningaasanik amerlanerusunik immikkoortitsinitsigut amerliartornerulersinnaavugut. Tassami naammakkunnaarsimavoq meeqqat atuarfianni klassinik annernut inuusamik paarisaqartarneq. Taassumaannaalluunniit ersersippaat suli qaammarsaanermut annerusumik suliaqartariaqartugut. Kisianni ilumoorpoq amerlanerit inunngortarnissaat sulissutigisariaqarparput. Tassami utoqqalisut amerliartortussaapput, pilersivisussat inuit ikiliartortussaapput, ukiorpassuunngitsoq qaangiuppat. Taamaammat pilersivisussanik inunnik amigaateqartilluta ilumoortuusinnaanngilaq aningaasat atorfissarinngisaannut atorneqartarnerat. Qujanaq. Innuttaasut amerlinissaat kissaatigineqarpoq. Svend Møller, Nunatta Qitornaaniit, qanoq suliniuteqassavisi? Nunaqarpugut naartuersinnermut iisartakkanik aаллииннарфиусиннаасугут. Tassa ima periarfissagissaareertigigaluarpoq naartuersinnermut aningaasarpassuit atussanngikkaluarpagut millionerpassuit ukiumut. Taamaaleriarluni nuna inuerukkiartortoq inuisa atugassaqarnermikkut atukkatik naammaginnginnamikkit nunarput qimagarpaat. Taamaattumik aningaasanik isaatitsiffissanik nunarput isaatitsilertariaqarpoq, apeqqutaatippallaarnagu sunaasoq. Taava inuit atugassarititaat pitsaanerulerpata nunatsinni najugaqarusuttut, ila taava atugassatik pitsaaneruppata nunatsinniikkumassapput. Tassami soorlu atorusunngisagut nunatta pisuussutai atorluarnerulertariaqarpagut, taamaaligutta atugarissaarnermut aningaasat atorsinnaasagut amerlanerussagamik. Qujanaq. Cecilia Maria Jakobsen, suleqatigiissitsisuninngaanniit naartuersittarnermi kisitsit annertooq ikilissappat suut suliniutigineqassappat? Uanga eqqarsaatigisarpara qangalili. Sooruna politikkitigut aatsaat ajutoortoqaraangat, sooruna kisitsisit qaffakkaangatta, aatsaat iliuuseqartoqartartoq, aatsaat pinaveersaartitsisoqartartoq. Taamaattussaanngikkaluarpugut, inuiaat ikittuuvugut, kisianni siammasissumik najugaqarluta. Taannartaa ajunngitsorujussuarmik atorsinnaagaluarparput. Kisianni, ja. Naartuersittarneq inuusuttuni annertuallaarpoq. Taannartaa allanngortissagutsigu, seksuel undervisning kalaallisut qanoq taasarpaat? Atoqatigiinnermik ilinniartitsisarneq. Aappi. Maannakkut atuarfimmi GU-rtut Nuummi ilitsersuullugu atuartut aallartisarpaat. Taanna meeqqat mikinerninngaanniit aallartisarneqartariaqarpoq naleqqussarlugu soorunami paasinnittariaasianut. Taamaalilluta pinaveersaartitsineq iluameersumik atorsinnaassagaluarparput. Qujanaq. Evert Geisler Atassuminngaanniit, nunatsinni naartuersittarneq annikillineqassappat Atassummiit suut suliniutigissavisigit? Atassummiit pingaartillugu taanna sulissutigisassatta ilagivaat. Uani inuusuttunut inuiaqatigiinnillu aamma inooqataasunut una erseqqissartariaqarpoq. Iliuuserisagut nammineq akisussaaffigivagut. Tassa oqaannarani kisianni inuiaqatigiit sakkussanik tuniorarnerisigut, nassuiaanerisigut, aammalu una erseqqilluinnartoq oqaatigisariaqartoq, oqaatigissallugu naleqassuseq tamatta pingaarput paarilluartigu. Tassanilu naleqartitsinikkut inuk akisussaaffilerneqaraangami, aammalu sakkussanik tunineqaraangami, taava namminiussutsit atorlugu kivitseqataasunnaanngortarpoq, qulaaninngaanniit oqarfiginagu qaammarsaaneruna inuusuttunut inuiaqatigiinnullu pingaarusilerujussuaq. Oqaannarluni ajornaqaaq. Inuk sakkussanik pitsaasumik tunineqaraangami taava akortarpaa. Inuusuttagut kikkuugaluartulluunniit tamatumuunakkut siunnersussaagut oqarfiginerniit imaaliussaagut. Naggataatigut pinerluttaalitsinermut inatsit sakkortuninngortikkutsigu peqqinnissaqarfiup suliassaa ikilissapput. Taava taamaalilluni allanut suliassanut aamma aaqqiiniutaasinnaavoq. Pinerluttaalitsinermut inatsit sakkukippallaaqaaq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinniit Bent B. Christiansen, nunatsinni inuit amerlissagutta qanoq iliussaagut? Aappi, tassa sumi arlaanni allassimasoqarpoq kinguaassiorlutik amerliartoritsi. Kisianni aamma nammaqatigiittariaqarpoq. Ila, naartulerneq, taanna taassuma tunngavia pilluarnermik aammalu siunissami samminermik aallaaveqartissallugu inoqutigiit angerlarsimaffiup suliassarigaa annertooq Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut. Taamaattumik ilaqutariit, qanoq oqassuunga ukiup ingerlanerani ineriartornermi meeqqallu aamma inuusuttunngoriartorneranni annerusumik oqallisigalugu una eqqartugaa sammisariaqarpaat. Meerartaarneq imminut annertoorujussuarmik akisussaaffimmi peqarpoq. Taamaattumik meerartaannginnermi isummerfissat assigiinngitsut paasisitsiniaanikkut ingerlanneqartartut assigiinngitsut annertusarlugit angerlarsimaffimmi annerusumik peqataaffigalugu ingerlattariaqarpaat. Taamaalilluni ernineq aamma meerartaarneq aamma taannaassasoq siunissamut aamma sammiveqartoq. Aamma qanoq oqassuunga pisinnaatitaaffimmiittoq una oqimaajutagassaq aamma inuit tamarmik pisinnaatitaaffigisaat qinigassaq naartuersissaneq imaluunniit meeqqap tigummiinnarnissaa taanna toqqartariaqarparput taava siunissaq isigalugu taava erninissaq siunissami pilluarnermut tunngaveqartoq. Qujanaq. Qujanaq. Inersuarminngaanniit aperisussaq tullia Jess Petersen taanna utoqqalinersiat akileraarusersugaanerat pillugu aperiniarpoq. Uanga qineqqusaartunut tamanut partiinullu tamanut apeqqutiginiarpara utoqqalinersiat akileraarutaata peerneqarsinnaanissaa aamma eqqaatsiarneqareermat Inatsisartuni ukunani unittuni aammalu siuliini eqqaaneqartarmat taanna. Kikkut sulissutigerusuppaat utoqqaat qaammammussiamininnguatta pingasoriarnera peertarmat skattimut inuussutissaraluarpoq qaammammut. Tassami akiligassat piiareerlugit tamaasa 3000 sinneqalaaginnartarpoq qaammammut inuussutissagut. Ila ukiorpassuarni taamanna inuusuttereersimalluta, sulereersimalluta ilaatigut ukiut 53 angullugit sulereersimalluta, sooruna taamanna utoqqaligatta pineqartugut taamatut artornartigisumik. Pinngorsarnikuuagut tamaasa maani Kalaallit Nunaanniittut ingiaqatigalugit. Qinigassanngorterput aamma makkua maani meeraagallarmata paarinikuusagut nerisinnikuusagut. Ullumikkut qujaffigissuatsigut ajunngitsumik utoqqalisugut skattit peerniarsiuk, qujanaq. Yes. Tassa. Aamma taamaalillunga annguppara Kalaallit Nunaat tamakkerlugu utoqqaat illersuisuat peermat sineriak tamakkerlugu utoqqaat eqqarsaatigalugit taamanna oqarpunga. Qujanaq. Utoqqalinersianinngaanniit skatti peerli. Anton Frederiksen, Naleqqaminngaanniit tamanna isumaqatigivisiuk? Qujanarujussuaq Jessi apeqqummut aamma ukiorpassuarni eqqartorneqartuaraluarluni suli ulloq manna tikillugu annerusumik qanoq iliuuseqarfigineqanngitsoq. Uagut partii Naleqqami taanna pimoorullugu sulissutiginiarparput aamma qineqqusaarutitsinni utoqqarnut atugassarittaasut pillugit suliniutissaqareerpugut aalajangersimasunik. Tassami ilumoorsinnaanngilaq utoqqartagut ataqqisagut utoqqalinerini taamatut aningaasatigut isaasalerlugu pillagaasarnerat ajorluinnaqqissaarpoq tamanna. Taamaattumik siunnersuutigineqartoq Naleqqamik tamakkiisumik taperserlugu suliniutigissavarput. Aammalu utoqqaat suli sulisinnaasut aamma sulinerminni aamma illuatungaani ilanngartuunneqartarnera aamma taanna peerluinnaqqissaartariaqarpoq. Kiisalu utoqqaat aamma aappallit suli sulisunik aamma utoqqalinersiamikkut taamatut mittatigineqarlutik iliuuseqarfigineqartarnerat unittariaqalerpoq. Qujanaq. Yes. Utoqqalinersiallit maanna kissaatigisaa pillugu Atassumminngaanniit Eva Geisler, ilissi suliniutigissavisiuk tamanna kissaatigisaa? Atassut utoqqarnut siunnerfigittuuvoq. Taamaattumik uuma matta oqariartuutaa ilumoorluinnaqqissaarpoq. Inuiaqatigiittut aaqqissuussaanitsinni utoqqarnut qujassutissalerujuuvugut. Taamaattorli utoqqarnut artukkiissutinik massakkut suli atugartitaqartitsiviuarput. 1991-imi utoqqarnut assigiinngitsutigut aaqqissuussat nutarterneqarmata taamanikkut allaat aappaasut pillagassanngortinneqarput. Allaat qaammammut 100 kroner tigusarpaat. Aali aappaqarnertik pissutigiinnarlugu ukiuni taamannani kiffartoqataasimasuni qanoq taamanna utoqqartitsinni politikkeqassaagut, ukiut 40 allanngortinniarsarivaat. Atassut uani sukataaruteqassaaq, skatti peerluinnartariaqarpoq. Aamma utoqqaat saniatigut sulerusuttut aamma takanna aporfilersuinersuaq tassani sakkortuallaaqaaq. Aamma 65-inik ilaa ukioqalernerminngaanniit 67-imut qaffanniarsarivaat. Meeqqerivinni aamma utoqqaat atorluarsinnaavagut aamma aningaasarsiortilaarlugit. Utoqqaqannginneq pissutaalluni massakkut meeqqat inuusuttullu peqqarniittorujunngornikuupput. Qujanaq matta oqaasernut. Tassa skatti appartinnissaa suliniutigissavarsi. Skatti suli appartinnissaa tassa akileraarutip appartinnissaa suliniutigissavarsi. Apparnagu peertariaqarpoq, utoqqaanukua qujaffissagut. Yes, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Bent B. Christiansen, kissaatigisat malillugit akileraarut utoqqalinersianinngaanniit peerli. Inuit Ataqatigiinni isumaqatigivisiuk? Tassa apeqqut naapertuulluinnartoq apeqqutigineqarpoq. Ukiorpassuit sulisimagaanni aamma naatsorsuutigineqartarpoq toqqissilluni aamma aningaasatigut inuussutigineqarsinnaasumik utoqqalineq ingerlanneqarsinnaassasoq. Tamannalu aamma Inuit Ataqatigiit qulakkeerniarlugu ukiaq Inatsisartuni suliarigaluarparput. Kisianni tamanna piumaneqanngilaq naalakkersuisooqatigiinniit. Maannakkut periarfissaq atorlugu naalakkersuisooqataasimasut Demokraatinit Anna aamma Siumumiut Kunuut suleqatisserivatsigit oqariartuutigineqartoq uani pitsaasumik illoqarfiup tungaanut aaqqiivigineqarnissaanik suleqatigiumallutigit. Utoqqaat nunap avannarlernut allanut qimarrattut nunatsinniiginnartissinnaanissaannik sulineq aallarteqqissaariaqarpoq. Inuit Ataqatigiinni Inatsisartuni uteqqiinnarutta taanna suliassaq nagatassarivarput, aamma neriuppugut allannguinissamik siunertaqarnerput inuiaat aamma peqatigigaluta suleqatigiumalluta ingerlaqatigissagaatigut. Aammalu uani partiit allat, aammami piffissap ilaa tamatta utoqqalissagatta ilaa. Aamma partiit allat tamaasa suleqatigiumavugut. Taamaalilluta nukiit nunatsinni aamma annerusumik piginnarumallugulu aamma utoqqarni. Aap. Amerliartorput utoqqaliartortut. Aningaasat taakkua akileraarutinut appaanermi suminngaa aaneqassappat? Tassa aallerfissaqarpugut, taanna qularnanngilaq, ukiut kingullerni naalakkersuinukkut ingerlatsinermi oqariartortarneq tungujortorusussutip iluani, pissaqarluartunut suliffeqarfinnullu ingerlalluartunut selskabsskatsimik akileraarutit appartinneqartarnikuupput ilaatigut 162 millioner nalillit. Ilaatigut tamakkuninnga nalimmassaanermik taakku aningaasartuutit Inuit Ataqatigiinniit nalimmatsissinnaallugit Inatsisartuni suleqqikkutta siunnersuutissatta ilagilluinnarpaat. Taamaattumik peqatisserivatsigit Siumut. Partiillu allat. Ila, suleqatigiissutiginiartigu aamma tamatta oqarnittut utoqqalisussaavugut, nukinngullumi maani aamma avatangiisitsinni pilluarnartumitiinnarusuppugut. Qujanaq. Qujanaq. Siumut, Siumuminngaanniit Karl Tobiassen, Inuit Ataqatigiit suleqatisseriviaasut, utoqqalinersianik akileraarut peerneqassasoq. Qanoq oqaaseqarfissaviuk? Tassa ukiorparujussuarni taanna eqqartorneqarpoq. Aamma qineqqusaarnerit tamaasa. Utoqqarnerit qaqinneqartarput, taanna naqqissaaq. Kisianni aalajangiinissat tikinneqaraangata neriorsuinikut tunuartilertarput. Taamaammat utoqqalinersiat naleqqunnerusumik aaqqissuussiffigisariaqarpagut aamma inummut ilanngaat tassani oqilisaassissutaasinnaasutut aamma eqqartornerusariaqarparput. Taamaammat aamma aapparisap isertitaqarnera peqqutigalugu partiit allatulli utoqqalinersiutilimmik aningaasanik piiaasarneq taanna unitsittariaqarparput. Tassani aamma utoqqalisunut ataqqinninnginnerujussuaq inuiaqatigiinni naak nukittuutut uagutsinnut oqaatigineqartaraluarluta utoqqartartinnut ataqqinninngippallaaqaagut. Taamaammat assortuussutiginagu aalajangiinissarlu annertuut takkuppat ataatsimoorluta aalajangiisariaqarpugut, tassami ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata utoqqaat marloriaatinngortussaapput, taamaammat neriorsuiinnarsinnaanngilagut skattebiilerparput, naamik atukkatigut allatigut aamma oqilisaassiffigisariaqarpugut. Aap, oqilisaasiffiginissaanut taamatut utoqqaallu marloriaatinngortussaallutik. Suminngaanniit aningaasat aaneqassappat? Tassa Inatsisartuni eqqartortariaqarpagut suminngaanniinguna oqilisaassinerit aningaasalersorniarivut. Taamaammat pingaaruteqarpoq IA oqarneratut ataatsimoorussiilluta Inatsisartuni taanna apeqqut eqqartortariaqarparput sutigununa utoqqarnut pitsaanerusumik atugassatigut utoqqalinersiutit eqqarsaatigalugit aaqqiiniartugut. Aamma partiini ataatsimoortariaqarpugut, taamaammat qallungassat apeqqutit annertoorujussuupput. Yes. Utoqqalinersianit tunngatillugu 3000 qaammammut sinnerisarpaanngooq aningaasat akileraaruteqareeraangamik. Demokraatiniit tamanna allanngortissavisiuk aningaasat tigusartagaat annerutilerniarlugit? Siullertut oqaatigisariaqarpara utoqqarnut aamma utoqqatserusullunga pissutigerpiarlugu ukiorpassuit taamatut neriorsorneqartarsimammata sulilu ulloq manna tikillugu piviusunngortinneqarsimanani. Piviusunngortinneqarsimannginnerani tunngaviit ilaapput torrallataanngimmata. Tunngavigivaa aningaasarsiat qaffakkaluaritsigit boligsikringimut eqquinerlussaaq. Taamaammat soqutiginerivarput Demokraatininngaanniit utoqqarnut politikki tamakkiisoq siammasissoq isiginiartariaqarlugu. Taannalu aamma aningaasanik naleqartussaagami. Taamaammat nuna aningaasarsiorneq, aningaasarsiorneq, nunatta nappataani aalisagaqarneq, taamatullu aamma aatsitassarsiorneq allatigullu pisariaqarteqigipput, utoqqaat amerliartortussaammata pilersugassagut amerliartortussaammata akissaqartikkusukkatsigit, ineqarnerat Utoqqaliartornerat, napparsimasarnerat, tamaavia ataatsikkut isigalugu aaqqikkusukkatsigit, taamaammat nuna torrallataat isiginagu akuerinikuunngikkipput taamanikkut. Qujanaq. Qujanaq. Yes. Akileraarut utoqqalinersiani peerneqassava, suleqatigiissitsisuniit Cecilia Maria Jacobsen. Akileraarut utoqqalinermorsianut taakkua peerneqartariaqarput. Nammineerlunga uanga aqqusaaqqammerpara ataataga utoqqalinermorsiaqalerami inuuninni naallugu sulerulunnikuulluni. Naammanngillat. Naammanngivipput. Ingammik aappaqaraanni sulisumik. Taamaalilluni, ja. Una taava aamma eqqaalaarusuppara napparsimaveqarfiit. Aamma taakkua akorsisinnaanngillat, ikiuisinnaanngillat. Akileraarummi appassappat qanoq iliuuseqassavisi? Akileraarut appassappat soorunami aamma una isigisariaqarparput utoqqaat ineqarfiat. Aamma taanna tassami eqqissillutik utoqqalisussaapput. Pillaatinik assigiinngitsunik tuneerarneqarnatik. Yes, qujanaq. Nunatta Qitornaaniit Svend Møller. Utoqqalinersiat akileraaruserneqartarneri maani kiap sulissutigissaneraa apeqqutigineqarpoq. Uani pingaartorujussuuvoq. Akit qaffakkiartornerat malinnaasariaqarput aamma utoqqalinersiat akissarsiaat. Tassa taanna pingaaruteqartorujussuaq. 2017-imi peqqussut, 2007-imili peqqussut pitsanngorsartariaqalerparput massakkut. Ukiorpassuit ingerlareersimapput. Taava una aamma tikilaarusuppara aapparisaq aallaavigalugu akissarsiaqarneq assigiinngitsisarneq uagut isumaqatiginngitsorujuarput. Akissarsiassat assigiit perusuppagut. Taavalu skattimut tunngatillugu una tikittariaqarparput. Ilanngaat qaffasinnerusumut iligutsigu taava ukiumut isertitai annikinneruppata skattimoornera annikinnerussooq. Imatut piiginnavinngikkaluarlugu. Taamaattumik isumaqatiginniutissatut tassa taanna aallaavissarput. Assigiinngitsorpassuarnik tamattaalluta isummersorsinnaavugut pitsaanerpaaq anguniarlugu. Ataatsimoornerusaleriaqalertugut una immitsinnut malersuukkunnaarluta. Qujanaq. Tassa minutsit ingerlappallalertormata qinersisartunik ataatsimiisitsinitsinni immikkoortup aappaa Naaniala Erikatappoq. Partiit sassartitatik tassuugu taarsissavaat. Aallakaatitsinerpulli minutsit qulit qaangiuppata aallarteqqissavarput, takoqqiliivippugut.